Dwi yma yn Llandod heddiw i ddangos dipyn o Llani i chi. Neu Llanidloes, fel mae'n gweud ar y sein. Esyllt Ethni Jones yn cyflwyno Colon Cymru. Mae Llanidloes yn enwog am ei phontydd, fel yr un yma tu ôl i fi, neu yr un yma tu ôl i fi, neu yr un yma tu ôl i fi, neu yr un yma tu ôl i fi. Ond hwn yw'r gore. Mae ganddi fwy o frics ac mae lliw neis iddi. Tydi Llanidloes ddim byd ond pontydd. Codwyd y bont yma'n wreiddiol er mwyn clymu ochr yma'r afon at yr ochr yna. Ond erbyn hyn, mae pobl jyst yn dreifio beics, ceir a geifr drosti. Cafodd yr hen neuadd farchnad yma tu ôl i fi ei hadeiladu am tua 4 o gloch y pnawn. Hwn oedd maes parcio multi-storey cyntaf yr Alban, neu lle bynnag mae Llanidloes, gyda lle i bump car ar y llawr gwaelod a tua 200 ar y llawr cyntaf. Erbyn hyn, mae'n cael ei ddefnyddio i werthu gwlân, ceirch a chaethweision. Dam! Na, fi ddim yn rhegi. Fi'n siarad am y bastyn o lyn mawr yma sy tu ôl i fi, Llyn Clywedog, a'r dam sydd yn ei atal rhag boddi pawb yn yr ardal. Mae 'na hanes difyr am adeiladu'r dam. Tu ôl i fi mae Coedwig Hafren, coedwig llawn coed wrth ymylon Llanidloes. Maen nhw'n cynnal rallies GB a rasys enduro motorbikes fan hyn. Ww, peryg, mewn coedwig? Ha, dyn nhw ddim yn gall! Ww! Mae Llanidloes tu ôl i fi yn enwog am ei nightlife gwyllt. Mae 'na chwech clwb nos, saith strip club, ond dim ond un puteindy. Siom. Mae sêr y byd wedi bod yn tyrru yma ers blynyddoedd i flasu'r diwylliant hwyrol, gyda sêr fel Catrin Finch, Les Dennis a'r boi 'na o Only Men Aloud oedd arfer bod ar Pobol y Cwm i'w gweld yma'n aml. Fi'n mynd i cael peint o fodca. Helo? Tu ôl i fi mae un o bwytai bwyd lleol, lle mae pobl yn mynd i fwyta bwyd. Fi wedi cael pasty. Mmm, bwyd blasus y werin bobl. Felly, dyna chi, Llanidloes. Very nice. Gadewch i ni wybod os ych chi erioed wedi bod i Lanidloes yn y sylwadau. Fi'n mynd i gladdu'r draenog yma'n fyw. Quiet!